Inspiréiert Iech fir Är 4 Maueren am Showroom bei Rinnen zu Klierf. Hei gitt Dir gäre beroden. Kuckt op rinnen-clervaux.com. Och Sonndes nomëttes op. Rtl De Journal mat haut dësen Haapttitelen, Zejoert ass d'Police bal 1.000 Mol wéinst Gewalt am Stot geruff ginn. Täteraarbecht ass wichteg fir Réckfäll ze verhënneren. Den Interview mat enger Kriminologin elo gläich. Esch soll méi sécher ginn, ënner anerem andeems Iwwerwaachungskameraen a méi Policepatrullen an den Asaz kommen. An eng 1.500 Leit mat engem Handicap sichen den Ament via d'ADEM eng Plaz um ordinären Aarbechtsmaart. Betraffener hunn et dacks net einfach, en Job ze fannen. Gudden Owend am Journal. Méi Policepatrullen, déi zu Fouss ënnerwee sinn, a Kameraen op de besonnesch sensibele Plaze sollen d'Sécherheetsgefill bei den Escher Awunner verbesseren. Haut gouf de lokale Sécherheetsplang fir d'Minettmetropol presentéiert. Dat aalt Sécherheetskonzept war nach vun 2002. Dem Escher Buergermeeschter no wier en neie Plang dowéinst batter néideg gewiescht. Rick Thill. Esch soll méi sécher ginn. Déi lescht Méint iwwer huet d'Police sech genee ugekuckt, wéi eng Strofdoten op wéi enge Plaze festgestallt goufen. Dorops hin hu mer natierlech och gekuckt, eis Mesuren, déi mir kënnen huelen, ze adaptéieren, souwuel am Preventive wéi och am Repressiven. Dat heescht, mir hu kucken zum Beispill eis Patrullen, eis Fousspatrullen, déi visibel Patrullen, wou d'Leit eis wierklech gesinn, zum Beispill hei op de Stadzentrum wierklech ze axéieren, wou mer da wäerten a gewëssenen Ëmstänn all Dag e puermol wäerten zu Fouss verstäerkt déi Plazen usteieren, wou wou mer déi Infraktiounen constatéiert hunn. Nieft de verstäerkte Policepatrulle sollen och Kameraen hëllefen, fir d'Kriminalitéit an de Grëff ze kréien. Op 8 Plaze soll eng Videoiwwerwaachung installéiert ginn, dorënner d'Uelzechtstrooss, d'Brillplaz an d'Gare. Wann et der Gemeng no géing goen, géingen d'Kamerae scho muer opgehaange ginn, seet den Escher Buergermeeschter Georges Mischo. Et muss een allerdéngs nach d'Autorisatiounen aus dem Ministère fir bannenzeg Sécherheet ofwaarden. Déi Prozedure lafen nom Gesetz. Et gëtt eng Impaktstudie gemaach, esou wéi mer dat och bei Visupol-Zonen an der Stad Lëtzebuerg gemaach hunn. Dat brauch seng Zäit. A wat mir ganz wichteg war, dass déi Proportionalitéit agehale gëtt. Dofir gesäit d'Gesetz vir, dass och aner Kommissiounen sech, eng Kommissioun sech dermat befaasst, wou Mënscherecht an och d'Aschränkung vun der perséinlecher Fräiheet gekuckt gëtt. Uganks 2024 kéinten d'Kameraen zu Esch a Betrib geholl ginn. D'nächst Joer soll d'Police dann och méi Leit kréien. D'Gemeng huet schonn domadder ugefaang, eenzel Mesuren aus dem lokale Sécherheetsplang ëmzesetzen. Dat ass eng verbessert Beliichtung hei am Stadkär, wou mer gesot hunn, okay, wann et méi hell ass op verschiddene Plazen, da sinn och verschidde Leit, déi Dommete wëlle maachen, déi sech dat vläicht iwwerleeën. Dann ass ee vläicht net an donkelen Ecken. Esou, dat si jo scho Saachen, déi mer scho gemeet hunn. Mir hunn och mam Mobilier urbain scho geschafft gehat. Mir hunn natierlech och schonn am Virfeld mat eise Servicer dru geschafft gehat. Et ass jo net, datt mer elo vun haut un ufänken, déi Mesuren ëmzesetzen. Do dernieft wëll ee verstäerkt op Preventioun setzen. Souwuel an de Grondschoulen a Lycéeën, awer och an de Jugendhaiser wëll een déi Jonk iwwer d'Kriminalitéit an hir Konsequenzen opklären. Den Educatiounsministère géif sech an enger sëllege Fäll net un d'Aarbechtsgesetz halen, sou de Reproche vum SEW, dem Syndicat Erzéiung a Wëssenschaft vum OGBL. D'Chargés de cours an Employéë géifen a prekär Situatioune bruecht ginn, well si CDDen, also Contrats à durée déterminée, géifen uneneegereit kréien, ouni eng reell Aussiicht op en dauerhafte Kontrakt. Verschidde Leit géifen esou méi wéi 5 Joer an engem CDD schaffen. Donieft géifen d'Kontrakter am Enseignement secondaire dacks just bis d'grouss Vakanz reechen an dono réischt erneiert ginn. An et géifen och all Joer ëmmer nees Problemer beim Ausbezuele vun de Paie ginn, sou déi weider Kritik. D'Ausbezuele vun de Paien ass einfach ëmmer erëm e Problem bei all Rentrée. klappt dat einfach net. Dat dauert alt bei eise Leit bis zu 4, 5 Méint, bis déi effektiv hir Pai da kréien. Dat feelt dann anscheinend u Piècen an dann ass en Oubli do an dann, wéi gesot, an dat ass ganz oft schwiereg fir eis Leit, well déi effektiv oft alengerzéiend sinn an dat ass net esou einfach, fir dann eben iwwer déi Méint ëmmer erëm iwwer d'Ronnen ze kommen. An der Gemeng Péiteng si jo d'Fronte verhäert wéinst dem geplangte Jugend a Familljenhotel zu Rodange. Op d'mannst tëscht dem Schäfferot an zwou Biergerinitiativen. Deene leeft d'Zäit fort, well de Péitenger Buergermeeschter Pierre Mellina huet d'Baugeneemegung am Februar ausgestallt. Eng Biergerinitiativ huet awer elo nei Elementer virbruecht mam Zil, den Hotel um Duel ze verhënneren. Pierre Jaats. Et ass eng lass ënnert dem Duel, bal all 100 Meter wär eng Waasserquell. Eng ënnert der Schwämm huet zum Beispill missen ëmgeleet ginn an d'Baach mam Numm Maragol, mat enger exzeptioneller Autorisatioun. Dat heescht, do hu se e Waasserproblem. Hei niewendrun hu mer de Scoutechalet, deen ass agesackt. Do hu se statesch Problemer, do si Rëss. Deen ass agesackt, ech soen Iech firwat, well do drënner eng Quell läit, déi do didden erauskënnt an déi elo opgefaang ass. Hei hu se elo e Projet hôtelier, do läit och eng Quell drënner. De Buergermeeschter vu Péiteng, dee wusst emol net, dass eng Quell drënner wär. Dat hu mer jo bei eisem, bei eiser Reklamatioun zur Baugenehmegung gesinn. Dat heescht, elo maache mer fir d'drëtte Kéier deen nämmlechte Feeler. Normalerweis stéisst dee gudden Iesel sech nëmmen eemol. D'Biergerinitiativ ass determinéiert. D'Quell wär vum Waasserwirtschaftsamt confirméiert ginn, behaapt den Henri Krecké. Enttäuscht ass een dowéinst iwwert e Schreiwes aus dem Ëmweltministère. De Recours gracieux gouf wéinst engem Formfeeler refuséiert. U sech ass de Sujet intern am Ministère traitéiert ginn. 4 Méint gi mär higehal, fir dann an zwee Sätz gesot ze kréien, Dir sidd aus der, aus dem Délai eraus gewiescht. Dat léisst e ganz battere Bäigeschmaach a mär froen eis, Wee verstoppt eis do wat oder gëtt einfach nëmmen op Zäit gespillt mat dësem äusserst delikaten Dossier? De Buergermeeschter Pierre Mellina, csv, an den LSAP-Schäffen Romain Mertzig trieden och zesummen op. Eng Quell ënnert der Bauplaz wär keen Hindernis. Selbstverständlech, wann do Quellen sinn a wa Waasser do leeft, da muss natierlech och de Bauhär kucken, déi néideg Mesuren ze huelen, fir deem géigenzewierken. An ech sinn och iwwerzeegt, datt deen dat och hikritt. E puer reng technesch Analyse feelen nach. D'Baugeneemegung fir den Hotel, dee vun enger Chaîne bedriwwe soll ginn, déi op Familljen a Jugendlecher spezialiséiert ass, huet de Buergermeeschter dëst Joer am Februar ginn. Enn des Jores sollen d'Baggere rullen. À part, oder och net, de geplangten ënnerierdesche Wellness, deen d'Gemeng finanzéiert, hei op den Architektebiller lénks. Dat muss ee ganz kloer esou gesinn, datt eigentlech e Wellnessberäich op deem do Site kee Sënn mécht ouni d'Hotel. Dat heescht, déi zwou Saache mussen zesumme consideréiert ginn. Op der anerer Säit musse mer wëssen, datt mer awer dat de Wellnessberäich net eleng maache fir d'Hotel, mee mer maachen dat fir eis Populatioun. Wann och den nächste Gemengerot gréng Luucht gëtt. D'Biergerinitiativ wëll weder Wellness nach Hotel um Duel. Mir wäerten e Recours en annulation bestriewen a wann deen national net geléngt, da kucke mir och all Moyen eranzebréngen, fir och op den Europäesche Geriichtshaff ze goen. Ob den Hotel och e Wahlkampfsujet zu Péiteng gëtt, bleift ofzewaarden. Zum Beispill d'Piraten, si haten de Projet uganks matgestëmmt, hu rezent awer kritesch parlamentaresch Froe gestallt. Déi Lénk si kloer dogéint. De Käerjenger Gemengerot huet déi nei Variant vum Contournement zu Käerjeng mat Tunnel ënnert dem Bobësch eestëmmeg verworf. Den neie Projet, deen déi gréng Ministere Bausch a Welfring proposéiert hunn, géif bei Null ufänken, mat neien Etüden, wat nees bis zu 5 Joer kéint dauere, sou d'Gemeng. Si fuerdert d'Regierung dofir op, déi aktuell Prozedur, déi elo scho siwe Joer leeft, endlech ofzeschléissen, fir datt de geplangte 4 Kilometer laange Contournement endlech kann Realitéit ginn. 978 Mol huet d'Police zejoert missen wéinst haislecher Gewalt intervenéieren. Virun 20 Joer ass d'Gewaltschutzgesetz a Kraaft getrueden. Doranner ass och d'Wegweisung virgesinn. Dat bedeit, datt eng Persoun, déi doheem gewalttäteg gëtt, fir eng begrenzten Zäit kann expulséiert ginn. Et kënnt awer och ëmmer nees zu Réckfäll. Wéi soll ee mat Täter a Widderholungstäter ëmgoen? De Moien huet déi Schwäizer Kriminologin Bettina Riederer op Invitatioun vum Chancëgläichheetsministère e Virtrag zum Sujet gehal an d'Raphaëlle Dickes huet sech mat hir ënnerhal. Guten Abend, Bettina Riederer. Guten Abend. 2021 gab es in Luxemburg 249 Wegweisungen wegen häuslicher Gewalt. In 45 Prozent der Fälle handelte es sich um Wiederholungstäter, die entweder schon einmal von zu Hause weggewiesen worden waren oder. bei denen die Polizei schon mal wegen häuslicher Gewalt eingreifen musste. Ist das eine Rückfallrate, die man auch äh, in den Nachbarländern so kennt? Diese Zahlen sind plus minus repräsentativ für den europäischen Raum, so wie ich es kenne. Äh, tendenziell wäre das natürlich wünschenswert, diese Zahlen deutlich zu reduzieren, liegt aber an verschiedenen Faktoren, warum das so, so ist. Wie wichtig ähm, ist die sogenannte Täterarbeit, also das Aufarbeiten der Gewaltproblematik mit dem Täter, um dieses Rückfallrisiko zu verringern? Die Arbeit grundsätzlich mit Tätern ist absolut zentral, um Opferschutz zu betreiben. Wenn Sie äh, Täterarbeit machen, äh, können Sie automatisch die, die, die Risiken minimieren und präventiv arbeiten. Es ist aber so, dass es verschiedene Mittel gibt, wie Sie mit Tätern arbeiten und ich weise da immer auf die verschiedenen Interventionsmöglichkeiten hin, die mhm. da bestehen. Jetzt in Luxemburg heißt die Struktur, die sich mit der Täterarbeit befasst ist, riecht raus. Äh, Täter können dort freiwillig vorbeikommen oder aber müssen auf Anordnung der Staatsanwaltschaft vorstellig werden. Können Sie uns vielleicht einen kurzen Einblick in diese Täterarbeit geben? In der Täterarbeit geht es um zwei Teile. Das eine ist das Aufarbeiten und das Anerkennen der Tat, also sich selber als Täter anerkennen und zu sagen, ich habe ich hab das begangen, ich äh, bin Täter geworden. Und das andere ist auch ähm, Mitgeben von weiteren Skills und, und Bearbeitungsmöglichkeiten. Wie gehe ich künftig mit Konflikten, mit Schwierigkeiten, mit Eskalationen um? Jetzt gibt es äh, verschiedene Täterprofile. Welche Profile sprechen gut auf Täterarbeit an? Man kann die grobe Unterscheidung machen zwischen ähm, einem Gewalttypen, der äh, Kontroll- und Machtverhalten ausübt. Dann nennt das patriarchales Gewaltmuster und man nennt das zweite wäre eine situationsbezogene Gewaltmuster. Und wenn Sie situationsbezogene Gewalttäter haben, äh, da geht es vor allem darum, dass diese äh, Täter oder Täterinnen wenig Skills und Bearbeitungsmöglichkeiten haben. Und diese sprechen sehr gut auf ähm, Täterarbeit und Täterprogramme an. Der erste Typ, das ist anspruchsvoller und da sehen Sie auch die, die große Gruppe, aus meiner Sicht die große Gruppe der Wiederholungstäter. Die siedelt sich in diesem Coercive Controlling Typen an. Das ist der erste patriarchale äh, Muster. Genau. Im Jahr 2021 ist fast die Hälfte der weggewiesenen Täter, obwohl von Riesch Reis kontaktiert, nicht dort vorstellig geworden. Ähm, kann man diese Menschen denn auf einem anderen Weg erreichen? Ich gehe davon aus, das Erste, was ich sagen muss, das Richter raus Programm und diese Wegweisungsgesetzgebung finde ich absolut sinnvoll. Das ist eine sehr gute Basis und es gibt sehr viel Anerkennung diesem Thema gegenüber von häuslicher Gewalt und dieses auch im gesamten Kontext ernst zu nehmen. Es ist jedoch so, dass nicht jeder der Täter ist. Die Täterarbeit ist sehr divers. Und es zeigt sich dann offenbar, dass dieses, äh, diese Arbeit mit Tätern im Richter draußen nicht ausreicht. Und daher macht es bei Wiederholungstätern dann Sinn zu überlegen und zu, zu gucken, was gibt es für weitere äh, Interventionsmöglichkeiten. Ist der Täter nicht einsichtig, dann bleibt dem Opfer eigentlich nur zwei Möglichkeiten: entweder die Trennung oder in der Beziehung bleiben, auch wenn das vielleicht tagtägliche Angst bedeutet. Es ist für das Umfeld nicht immer einfach zu verstehen, wenn diese Entscheidung kommt, ich bleibe. Was sagen Sie als Expertin dazu? Wie ist das zu erklären, dass ein, ein Opfer sich auch entscheiden kann zu bleiben? Wenn ich sage, dass man wie die Entscheidungsmöglichkeit hat zwischen dem einen und dem anderen, ist das sehr einfach gesagt. Die Realität von Beziehungen ist viel, viel, vielschichtiger. Und es hat sehr viele Gründe, warum Opfer bleiben. Es gibt aber viele Gründe, um zu gehen. Was man aber auch weiß, und das ist ein ganz wichtiger Grundsatz, ist, dass viele Opfer nicht die Beziehung wollen. Sie wollen lediglich, dass die Gewalt aufhört. Und die bleiben immer in dieser Hoffnung, dass das dann äh, endet, wenn dann wenn er wieder eine Arbeit hat oder wenn es wieder ruhiger wird, wenn das Alkoholproblem weg ist, wenn die Mutter wieder gesund ist. Die leben oft in so einer Hoffnungs Hoffnungsschiene drin, dass das sich äh, jeweils verändert. Und da ist in, beispielsweise in der Opferarbeit wichtig, ihnen ganz sukzessive, nicht aufdringlich, aber sukzessive aufzuzeigen, dass da wenig Veränderung passieren wird allenfalls. Bettina Riederer, herzlichen Dank für das Gespräch. Danke auch. An dat ganzt Gespréich mat der Schwäizer Kriminologin fannt der op rtl.lu. 2023, sinn ech iwwerzeegt, wäerte mer gewannen. Wéi vill, dat wier elo schwéier ze soen, sou de Fred Keup de Moien als Invité bei eis um Radio, ugeschwat op d'Superwaljoer. Den ADR-Spëtzekandidat fir d'Chamberwalen am Oktober sot, mir bräichten e Wiessel un der Spëtzt vum Land, an dee wier méiglech mat enger biergerlecher CSV-ADR-Koalitioun. D'Alternativ Demokratesch Reformpartei wëll virop géint de staarken, onkontrolléierte Wuesstem zu Lëtzebuerg virgoen. Datt Verbrennermotore vun 2035 u solle verbuede sinn, empfënnt de Fred Keup als, Zitat, komplette Quatsch. Zemools wann ee gläichzäiteg géint d'Atomenergie wier. An 12 Joer fuere mer dann elektresch, awer mir hu keng Atomenergie méi, déi 25 Prozent vum Stroum an Europa ausmécht. An do gesi mer, datt dat komplett irrealistesch Virstellunge sinn. Dat si Wonschvirstellungen an et ass ganz einfach esou, wa mer wëllen eng Politik maache mat zwee Féiss um Buedem, mat Vernonft, da musse mer soen, jo, mir brauchen Atomenergie a mir mussen net alles op den elektreschen Auto setzen, mir kënnen och nach Verbrennermotore benotzen. De ganzen Interview mam Moiesinvité fannt der wéi gewinnt op rtl.lu. A muer um 10 op 8 um Radio geet et mat der Claire Husson vum CEPAS ëm eng Anti-Mobbing-Campagne. Eriwwer dann bei déi international Noriichten, ugefaang mat enger klenger Kris an der Frëndschaft tëscht Israel an den USA. De Petz Bartz huet d'Detailer. Israel kann esou net weiderfueren, sot den US-President Joe Biden zu Washington an e géif hoffen, de Premier Netanjahu géif seng Justizreform opginn. E bësse queesch a getouft reagéiert de Rietspopulist am Noen Osten do drop a seet, et géif een net op Drock vu bausse reagéieren. Hie géif elo no Kompromësser sichen, ouni awer ze preziséieren, wéi eng Kompromësser et an der Gewaltentrennung a Rechtsstaatlechkeet iwwerhaapt kéint ginn. D'Stad Bachmut wier ënner quasi permanentem Artilleriebeschoss, sou en ukraineschen Zaldot haut iwwer Telegram, mee si géif nach ëmmer ferm vun den Ukrainer gehal. De Mercenairechef Jewgeni Prigojin sot haut an engem Radiosinterview, d'Schluecht ëm Bachmut hätt déi ukrainesch Arméi am Fong schonn zerstéiert, mee leider hätt se och de Wagner-Grupp schwéier opgeriwwen. Mëttlerweil sinn awer brittesch Challenger an däitsch Leopard-Panzer an der Ukrain ukomm a si kéinten an enger ukrainescher Konteroffensiv d'Situatioun séier an entscheedend zugonschte vu Kiew dréien. Iwwer 2.000 eeler Schwäizer Dammen hunn déi Schwäizer Regierung virun dat Europäescht Geriicht fir Mënscherechter zitéiert. Déi ineffikass Politik vum Land a Saache Klimawiessel wier e Verstouss géint hiert Recht op hiert Liewen an hir Gesondheet. 6 Joer laang hat sech de Fall schonn duerch déi Schwäizer Geriichter gezunn. D'Argumentatioun ass déi, datt Canicule fir vill eeler Fraen déidlech sinn. D'Regierung misst deemno eng adequat Klimapolitik maachen. An de leschten 20 Joer ass d'Stierflechkeet vu Leit iwwer 65 opgrond vun Hëtzt ëm iwwer 30 Prozent geklomm. De brittesche Kinnek Charles den Drëtten a seng Fra Camilla sinn an Däitschland ukomm a goufe vum Bundespresident Frank-Walter Steinmeier a senger Fra empfaang. Déi kinneklech Visitt soll 3 Deeg daueren an et ass déi éischt Auslandsrees vum Charles dem Drëtten iwwerhaapt a senger neier Funktioun an nach viru senger Kréinung de sechste Mee. D'Pensiounsmanifestanten a Frankräich haten dem Emmanuel Macron déi Foussnout an der Geschicht net vergonnt. Och haut, trotz ëmmer méi alternativen Schaffzäiten a Methoden, ass et fir Leit mat engem Handicap relativ schwéier, eng Aarbecht ze fannen. An dat obwuel den Iwwergang op den Aarbechtsmaart staatlech mat vill Suen a Personal gefërdert gëtt. Aktuell sinn eng 2.200 Leit mam Statut Salarié handicapé bei der ADEM ageschriwwen. 1.500 vun hinne kënne sech um normalen Aarbechtsmarché aktiv bedeelegen. Theoretesch, well um Terrain timorisé ginn et sou munch Hürden. De Candido Laporta sicht no enger Aarbecht. Zanter zwee Joer ass hie bei der ADEM ageschriwwen. Nom Versuch, sech selbststänneg ze maachen, probéiert hie säi Wee nees op den Aarbechtsmaart ze fannen. Virstellungsgespréicher goufen et bis ewell kaum. Hie passt dacks net an d'Profil. Fir de Mann, deen zanter 42 Joer am Rollstull sëtzt, eng Belaaschtung. D'Basis vum Liewen ass d'Schoul. ze maachen an dann Aarbecht ze fannen. A wann ech eben, ech sinn eben esou, wann ech d'Aarbecht net fannen, da fillen ech mech als Mann, als Mann net vill wäert, jo, oder als Persoun net vill wäert, well all Mënsch huet eng Aarbecht verdingt ze kréien. Zanter 2011 huet all Mënsch e Recht op Aarbecht op engem fräien Aarbechtsmarché. Déi entspriechend UN-Rechtskonventioun fir Leit mat engem Handicap ass zu Lëtzebuerg Gesetz. D'Optiounen awer fir de Candido si limitéiert. Ech hunn momentan hunn ech nëmmen Staat gemaach an Gemeng gemaach, well privat muss een oft Diplomer hunn, wou ech déi Diplom net hunn, well ech kommen vun der Fondatioun Kräizbierg vu fréier. An ech hunn do keen Diplom, deen do eppes dem Carrière vun de Schoule seet. Den 42 Järegen schwätzt zwar siwe Sproochen, ma huet de base just e Primärschoulsofschloss. Den Educatiounshannergrond ass problematesch bei deene meeschte Leit mat engem Handicap-Statut, heescht et bei der ADEM. Iwwer 1.200 Leit si 46 Jar a méi a bal 1.200 hunn als héchste Schoulniveau eng Neuvième, wat d'Saach natierlech net méi einfach mécht. Mat de kierperleche Restriktiounen oder de medezinesche Restriktiounen kommen do heiansdo Cumul vu méi Situatiounen. Rezent Zuele vum Aarbechtsministère weisen, datt iwwer 80 Prozent vun den Entreprisë mat 25 Salariéen a méi sech net un déi festgeluechte Quote bei der Astellung vun handicapéiertem Personal halen. All Joers ginn eng 500 nei Statute fir de Salarié handicapé verginn. Fir der Demande um Marché entgéintzewierken, gëtt och ganz punktuell forméiert. Zum Beispill reng fir den Handicap, do hu mer och eng Kollaboratioun mam EuroBBW zu Bitburg, do hu mir och d'Présidence selwer dervun. Dat ass am Fong en Zentrum, deen deen erlaabt, datt een e richtegen Apprentissage do mécht, well hei a Lëtzebuerg ass dat net an alle Fächer méiglech. Mee do hu se en Zentrum, wou och en Internat derbäi ass, wat mir dann och iwwert d'Kommissioun kënne finanzéieren. Dat ass eng Méiglechkeet, wann ee wierklech eppes diplômant wëll hunn. Mee do derniewent hu mir och Formations sur mesure fir Patronen zum Beispill, wou de, wou mir dann De Patron definéiert d'Besoinen, mir maachen dann eng Formatioun spezifesch fir de Betrib. Generell géife vill Leit hire Statut probéieren ze verstoppen. De Rollstull respektiv de motoreschen Handicap wier längst net méi déi problematechste Beanträchtegung. Rezent wiere ganz vill psychesch an net visibel Handicappen dobäi komm. Et sollt ee generell mat oppene Kaarte spillen, heescht et bei der ADA. Et gëtt relativ vill interessant Aiden, déi mer dem Patron kënnte ginn. An ech denken, et ass och eng Saach vun der Vertrauensbasis. Da géing de Patron vläicht och besser verstoen, wann een zum Beispill iergendeng Autoimmunkrankheet huet, wou een eemol de Mount krank ass, well ee muss säi Baxter kréien oder esou. Ech mengen, wann de Patron dat weess an et huet een eng éierlech Relatioun, dann da geet dat. Fir de Candido steet fest, hie wëll esou séier wéi méiglech nees schaffen. Och e Lycéesdiplom soll iwwer déi nächst Joren an Owescoursen nogeholl ginn. Haut gouf am Vëlosport mat À travers la Flandre de leschten Test virum Tour des Flandres e Sonndeg gefuer. Mam Kevin Geniets an Alex Kirsch waren och zwee Lëtzebuerger mat um Depart, ma déi waren op de leschte Kilometer awer net méi vir dobäi an haten näischt mam Ausgang vun der Course ze dinn. Den Tom Flammang mam Resumé. Mir ginn eng ronn 90 Kilometer virun der Arrivée an d'Course an do hu mer eng Ekipp vun Trek Segafredo gesinn, déi probéiert huet de Peloton ze splécken. Den Alex Kirsch ganz en vue, et wollt ee fir de Mats Pedersen fueren. An enger éischter Phas ass dat och gegléckt. Hei hu mer déi Cassuren an dem Peloton op de schmuele Stroossen. Dat sollt sech awer e bësse méi spéit nees eng Kéier dann reforméieren. A vir, jo do war eng Echappée ënnerwee, déi hat bis zu zwou Minutten Avance an do war ënner anerem och en Alexander Kristoff mat derbäi. Vu Movistar de ganz staarke Spuenier, de Lazcano, deen ëmmer erëm laang Relaie konnt huelen an déi et dem Peloton och haut ganz schwéier gemaat dann hunn, fir nach eng Kéier zréckzekommen. Mär ginn elo schonn an d'Côte de Trieux an do sollt eng Virentscheedung falen, dat mat der Attack vum Tiesj Benoot. Deen huet do dee gudde Coup lancéiert, war do deen Allerstäerksten. Hannendrun huet e bëssen Tempo da missen eraushuelen, fir dann anere Coureuren et nach ze erlaben, fir kënnen opzeschléissen an do war u sech dann och dee gudde Grupp ënnerwee mat do derbäi. E bësse méi spéit dann och de Stefan Küng, de Madouas, zwee Coéquipieren dann vum Kevin Geniets, deen do net méi am Coup war an der Course. Dann awer och de Christophe Laporte nees ze gesi gewiescht un der Säit vum Benoot, de Vainqueur vu. vun Gent-Wevelgem hat haut och erëm déi richteg Nues an déi richteg Been, fir an deem Coup do mat dobäi ze sinn. A vir waren et nëmmen nach zwee Coureuren, déi iwwreg bliwwe sinn, de Kristoff zesumme mam Lazkano. Sou ass et op déi leschten 20 Kilometer gaangen. Do haten se 18 Sekonnen Avance an hannendrun, do huet ee sech schwéier gedoe fir dat Lach dann nach eng Kéier kënnen zouzefueren. An deene leschten 6 Kilometer, do war dat dann awer de Fall. Hei ass de Moment, wou se agefaange ginn. Do stungen nach e puer Secte Pavéen um Programm an et sollt dann och taktesch ginn an dovunner huet de Christophe Laporte profitéiert. Ronn 4 Kilometer virun der Arrivée huet en seng entscheedend Attack placéiert an huet sech aus dem Stëbs gemaat, war dee Moment vill méi staark wéi de Rescht vun der Konkurrenz a konnt sech dann och eng confortabel Avance erausfueren, fir sech an de Stroossen vu Waregem dann als grousse Vainqueur feieren ze loossen. Zweete Victoire an enger Woch fir de Christophe Laporte an d'Freed natierlech grouss am Camp vun Jumbo-Visma. Hannendrun, do ass gesprint ginn ëm d'Éiereplazen an de Lascano, deen hat do déi richteg Nues, deen hat sech nach e bëssen ofgesat op deene leschte Meter, gëtt den Zweeten, dat virum Powless an dann de Mads Pedersen, dee fir Trek-Segafredo haut op déi fënnefte Plaz fiert. D'Lëtzebuerger an der Course, den Alex Kirsch haut op der 45. Plaz an de Kevin Geniets ass als 142. iwwer d'Linn d'Arrivée gefuer. A mat deene Sportsbiller schléisse mer de Journal vun haut of. Hei geet et virun mat de Wiederprevisiounen. Ech wënschen Iech nach e schéinen Owend. Äddi a wann der wëllt bis muer. Kommt, mir schenken eisen Telefonen en zweet Liewen. Orange. Dir sidd Proprietär vun enger eideler Wunneng? Mat der Gestion locative sociale profitéiert Dir vun engem garantéierte Loyer a steierlechen Avantagen. A mir këmmeren eis ëm alles. Fir Leit ze hëllefen, déi Schwieregkeeten hunn eng Wunneng mat engem bezuelbare Loyer ze fannen. Merci de Proprietären, déi solidaresch sinn. Denkt och Dir un d'Gestion locative sociale. Méi op logement.lu. Eis Kannerkollektioun besteet ëmmer méi aus nohaltege Materialien. Wéi ëmmer zum klengstméigleche Präis. Wat wëlls de méi? Seemann, sou einfach kann et sinn. Elo an eise Filialen an op seemann.com. Kee weess, wéi Dir an Zukunft liewe wäert. Ob Ären Auto iergendwann eng Kéier flitt. Wéi Är Pensioun wäert ausgesinn. Wéi eng Hobbyen Dir wäert hunn oder wéi Dir reese wäert. Mee de Foyer wäert ëmmer do sinn an Iech schützen. Foyer. Zanter 100 Joer fir Iech do. De nächste Méinden kritt erëm all Mënsch am Land eng SMS vun LU-Alert. Déi Tester maache mir fir ze kucken, ob de System richteg fonctionnéiert an eventuell Problemer ze identifizéieren an déi dann eben och kënnen ze léisen, ier mer an enger Katastroph sinn. Am Magasinn kucke mir hannert de System, deen d'Populatioun an engem Katastrophefall soll warnen, a gi gewuer, firwat dat grad all éischte Méinden am Mount getest gëtt. Muer den Owend am Magasinn.